Khobor sakar baba Lila. Ai Lila khobor sari Lila, Lila. Ai Lila ni ni ba. Sari ba. Ai Lila bihira biya thangpanai. Sari sa dala sari ba. Achai phuru. Bumani ongni achai phuru kaka tal hai. Kwchwng naithoklok hai. Bura somoi kakla mwkhra mwkhang hai. Amo jotono lama no bai. Hambai. Bwkha kaham, kha kosong, kha kuphur, kha kwlai rokno jotono no kaham kwrwng kha tongna bai. Hande mwtai, mwtai hande, sochai khulum. Bisi kwtal to kiphilwi thangkha. Nini bwkha la kiti kiphil? Ani bisi kiphil ya. Sakur soi thang por bwkha kohya. Khanai phuru thang hamjang paiya. Tini achai phuru ri kwrwi, thwi phuru ri kwrwi. Khana ai khakle tamang nai keu saimiya. दुनिया में वस्त्रहीन में आया है, दुनिया में वस्त्रहीन में जाएगा। Mwnwi thangnai. O swngcharo srapsani bagwi phaimani. Bukung utula rwjaya sa, mokolo tulsi balai rwjaya sa, jotono kaham kwrwngkha nugwi thana. Hambai jotono. 1 bosor, 12 mas khe 1 bosor. Ang sana muchungo, ono khani tola hani saka, Tripura rajyoni bwsa bwtwi, bo pha okra chakra tai cherai rokno tai ani sak chalai rokno. Chwng achai phuru hwnkhe tal mwkhang hai. Thang phuru hwnkha khe mwkhra mwkhang hai. Jotono mwnwisurok, o swngchar phainairok phai phuru hwnkha khe tamo tal hai. Chwng khe phai, thang phuru hwnkha khe mwkhra mwkhang a lama tongo. Omo hai khe tini hai o salo kaham kwrwng khai kwthar bosor o chini 2024 Ingraji. Happy New Year o jotono kaham kwrwng khe tongthung, walai sulai tongthung. Chwng kwchak kormo kuphur Hindu Christian hiya khoroksa rwchapnai senior artist hisabe sana muchungo. Jotono hatotong khaiwi tini o je oro park o chini o Khumulwng ni jotoni famous sera hinna o park o phainai rok jotono chamung tongtholai bosor waisa hatotong khai makrum sakrum khai jotono ma kaisa rene khe chawi akoi jan jan nogo pherogwi thangwi bwsa bwtwi takhuk bukhuk jotono rang ri kwbang khlaiwi bigra rwkhlaiwi gwnang khailaiwi jotono nukhungo naithok khlai bwsa bwtwino life san khainani, bwsa manwi rok saya khaiwi, kaham khe jotono tonglainani. Ani bwsa khoroksa chwla phano bwrwi phano achaima se, bwsa manwi rok chawi yang yang guri tongkhai, ang sobanani bwsani uansugwi tongo. Amono jotono ani nokni nukhungni borok hinwi jotono nukha kai maka solainai, chwng kaham khe kwthar khe ayu logwi achaimani simi thiyasa jora tei chwng jotono ayu logwi tonglainai, cheraini cherai, okra napra jotono raja tong khoroksa khoroksa chwng tonglainai. Hambai. Barkha nwng bai baksa sukte khele kholkamun ang nono. O bubar Busu bedego barkha bede belai ba nwng mwsangkha. Bede belai ba nwng mwsangkha. Swbaiwi kholiya nono. Kusu bedeni kungno. Swbaiwi kholiya nono. Kusu bedeni kungno. O kung bubar. Bedego barkha nokha sakani athukiri nai nai saibo tangwi masoya yak bai bai kholwi maya. O bubar, kusu bedego barkha. Hambai. Hambai dada.